vital, que son esenciales that is essential para un caminar cristiano for a Christian walk, recto, straight, correcto correct, y a la dirección into the de direction salvación. of salvation, Perseverancia perseverance en fe in faith y en santidad. and in holiness. Amen. Voy a repetir eso. I'm going to repeat that again. Perseverancia en Perseverance fe in y faith santidad. and in holiness. Yo no sé cuántos de ustedes le interesa ir al cielo. I don't know how many of you are interested in going to heaven. Pero déjame decirte una cosa. But let me tell you something. Aquí tenemos algo bien claro. There's something that's very clear Aquí no here. estamos para hacer show a nadie. We're not here to make a show for anyone. Aquí no estamos para venir a mover tus emociones. We're not here to move your emotions. Aunque nuestras emociones son parte de, porque somos seres humanos. Even though our emotions are part of us and we're humans. Pero nosotros venimos aquí a hablar a tu espíritu. But we come today to speak to your ¿Por spirit. qué? Why? Porque aquí se prepara Because here we prepare para que you. nosotros vayamos al cielo. Prepare for us to go to Aquí heaven. no venimos a entretenerte. We don't come to entertain you. Aquí venimos a que tú y yo, We come so that you and por la I, palabra de Dios, by the word of God, seamos establecidos en la verdad we be established in the que nos truth lleva a salvación. that takes us into Y para salvation. nosotros obtener eso, And for us to obtain that, necesitamos we need perseverancia to persevere en fe in faith y en santidad. and in Y holiness. eso lo vamos a ver por la palabra del Señor. And we're going to see that Yo through the sé word que of se God. sentaron, I know you've taken pero your yo creo que seat, rapidito se pongan but de quickly if you pie. can stand on your feet. Vamos a orar juntos. Let us Vamos a pray together. presentarnos ante el Dios Todopoderoso Let's ahora. present ourselves to the all-powerful God. Ahora nos vamos a presentar como tierra fértil. We're going to present ourselves as fertile ground. Ahora nos vamos a presentar como hijos de Dios que van a escuchar, We're going to present ourselves as children of oír God la that are palabra going to de listen Dios, the word and hear the que word of vienen desde God su corazón. that comes from his heart. Porque el que tiene mayor interés para llevarnos a salvación Because the one that has the most interest in taking us to es salvation nuestro Padre Celestial. is our Heavenly Father. Así que vamos a presentarnos ante Él So let us present ourselves como before Him sus hijos, as His children, que vamos a estar atentos a su that palabra. we're going to be attentive to Dile, His Señor, word. aquí estoy. Say, Lord, here I Dile, am. gracias, Señor, por permitirme adorarte. Thank you, Lord, for permitting me to worship Dile, you. gracias, Señor, por permitirme entrar a tu hermosa Thank you, Lord, for presencia permitting me to enter in your lovely y presence, poder adorarte y exaltarte. to worship you and exalt you. Pero ahora, Señor, yo me presento como hijo tuyo que soy, But now, Lord, I present myself as a child como of yours that tierra I am, fértil, as a fertile ground, anhelando y deseando longing and que desiring tu palabra that your word penetre a lo más profundo de mi corazón, penetrate the deepest part of my heart, quebrante lo más profundo de mi ser, that it breaks in the deepest part of my que being, llegue hasta los that tuétanos, it gets to even my inner que esa bones, espada que es tu palabra that your word is a spear, a se quede sword atesorada en mi vida that stays en mi treasured in my corazón, life, in my heart, para poder dar fruto to be able to give y fruit, para que tu palabra cumpla and that your word would be el fulfilled propósito in the reason, por el in the cual estás purpose enviando en el día de hoy. in which it was sent Dile, today. abro mi corazón. And say, I open up my Dile, abro heart. mi corazón Tell God, I open up my para heart que pongan la semilla de la verdad. so you can place the seed of truth. Abro mis oídos. I open up my ears. Me alineo a lo que dice la palabra del Señor. I align myself with what the word of God Que el says. que tenga oídos oiga. That the one who has ears to hear, let him hear. Que el que tenga oídos oiga. The one that hears ears to hear, let Lo him hear. que el Espíritu Santo le dice a la iglesia. What the Holy Spirit is saying to the Y church. yo declaro en el nombre poderoso de Jesús And I declare in the powerful name que of esta Jesus palabra that this word no torna atrás vacía, that doesn't come back void, sino que hará un trabajo hermoso en nosotros but that it will do an amazing, beautiful de work in us, afirmarnos to affirm us en el principio in the principle de of perseverancia. perseverance. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén, Amen. amén, amén. Ahora sí se me pueden sentar por las Now you may be próximas seated 3 horas. for the next 3 hours. Acuérdense que soy yo. Remember, it's me. Como me ponen así de vez en cuando, pues me tengo que aprovechar. When they place me a few times, I got to take advantage. Aquí voy a tenerlo hasta las 4 de la tarde. I have you here till 4 in the afternoon. Aleluya. Principio de perseverancia. The principle of perseverance. Durante este mes de mayo, el Señor le puso a nuestro amado pastor Throughout this month of May, the Lord placed in the pastor's heart que estuviera enseñándole a la iglesia to be teaching, to show the church sobre el tema de principios.
in the topic of principles de nosotros ser hijos de Dios, and us being children of God, personas people con principios. with principles. Eso es bien importante. And that's very ¿Por important. qué? Porque los principios Why? Because principles es lo que nos dirige, is what directs us. es lo que nos controla nuestras decisiones. It's what controls our Por decisions. definición, And by definition, principio es principles una verdad, is a truth, valor a o value, convicción or a conviction que guía la manera that guides the manner en que una persona in which a person piensa, thinks, decide decides, y actúa and acts diariamente. daily. Piensa, Thinks, decide y decides, actúa and acts diariamente. daily. Mira lo importante See how important que it son los principios is what principles are. correctos Correct en nuestra vida. principles in our Además life. son fundamentos Aside from that, they're fundamentals que orientan that direct el comportamiento the behavior y ayudan and help a mantener in maintaining dirección, direction integridad and integrity y propósito en nuestra vida. and purpose in our lives. Dirección, Direction, integridad y integrity, propósito. Mira lo importante, purpose. iglesia, que son los principios. and see how important principles are, church. Nos da la dirección It gives us direction hacia dónde vamos a estar yendo. in which way we're going. Si vamos a estar yendo hacia el precipicio de la perdición de nuestras almas If we're going to the damnation of our souls, o si estamos yendo a la dirección or we're going to the direction de la salvación eterna. of the eternal Los salvation. principios Principles que nosotros abracemos, that we need to embrace, que nosotros aceptemos, that we accept, son los que van a determinar todo eso en nuestra vida. are going to determine our lives. En el contexto bíblico, In the biblical context, los principios son enseñanzas principles are teachings basadas, based on enseñanzas teachings basadas based on en la palabra de Dios. the Word of God. Yo voy a repetir I'm eso. going to repeat that again. Todo cristiano, Every Christian, todo hijo de Dios every child of que God quiere estar dirigido por el Espíritu Santo that wants to be directed by the tiene Holy que Spirit entender needs to que los understand principios que abracen, that the principles that they que los embrace, principios en que that piensa, the principles that they think, los principios que utilizan para decidir, the principles that are used to decide, los principios que los llevan a la the acción, principles that take you to take action, los principios que te están dirigiendo, the principles that are que directing están you, formando tu carácter y tu they're propósito. forming your character Es and your necesario. purpose. It is necessary. No es una opción, It's not an es option. vital, It's vital. es necesario It's que necessary estén basados, that they be based, basados, that they be based, basados that they be en la based palabra de Dios in the Word of para God, que se forme nuestro carácter so that our character would be y formed dirija nuestra conducta and that it directs our conforme conduct, a la voluntad de Dios, conform to the will of God, que es buena. which is good, and Ustedes lo perfect. saben entonces, You ¿cómo es la guys know voluntad it. de Dios? What is the will of God? Good, acceptable, Ya, and perfect. con uno saber eso, And if we know that que la voluntad de the Dios, will of God, con tú haber abrazado esa gran verdad, and you hugging that great truth con la convicción genuina with a genuine de conviction que la voluntad de Dios that the will of God, es, that it is good, acceptable, and perfect, ya that es imposible it's que impossible tú sabiendo that you knowing que lo que viene de Dios that what comes from es God bueno, is good, es agradable it's y acceptable, perfecto. ¿Cómo es and perfect. Then how posible? is it ¿Cómo es possible? posible Then que no how is it decidas possible por Cristo? that you don't decide in Jesus? Es imposible It's impossible que no decidamos por Cristo that we don't decide by Jesus cuando sabemos que su voluntad es buena, when agradable we y know that His perfecta. will is good, acceptable, and perfect. Abrazar ese principio. To embrace that O principle. sea que en base a estas definiciones So you see, in basis of these definitions, podemos darnos cuenta that we can take note. que los principios, escúchame iglesia, Listen, church, that the en principles nuestra vida in our lives influyen influence nuestros pensamientos, our thoughts, nuestras decisiones our decisions, y nuestras actitudes. and our attitudes. Es un efecto dominó. It's a domino effect. O sea, esos principios You see, those principles, van a influir they're going to en lo que influence estemos pensando. in what we're thinking, Esos pensamientos, those thoughts. si no los rechazamos If we don't reject it, a no ser de Dios, that they're not from God, tristemente se va a depositar en nosotros
that sadly what's going to be deposited in us principios is que principles no nos van a llevar a la voluntad de Dios. that are not going to take us to the will of Pero God. cuando nosotros But when we evaluamos y filtramos esos pensamientos evaluate and filter y those nos thoughts, aseguramos and we are sure que esos pensamientos that those thoughts vienen de Dios, come from God, los abrazamos, we embrace them. entonces el efecto, Then el the resultado que va a venir The results that es are going que to come nuestras decisiones is that our decisions van a estar basadas is gonna be based en lo que on dice el cielo. what heaven says. Nuestras decisiones Our decisions van a estar basadas is gonna be based en la on verdad absoluta the absolute y nuestras truth. actitudes, in our attitudes, nuestras obras, our works, nuestro proceder, our procedure, nuestro hablar, our speech, los lugares que visitamos, the places we los would visit, programas que vemos, the programs we would las watch, alianzas que hacemos, the alliances that cómo we make, consumimos nuestro tiempo, how do we consume dónde our ponemos time, nuestra energía. where we place our Cuando tú energy, evalúas tu semana, when you evaluate your week, el mayor peso they said the se va greater para el weight cielo, goes to heaven, porque tus acciones, because your tus action, obras your works, están siendo dirigidos they're being directed por principios by del principles reino. from the kingdom. Influye en nuestros pensamientos, decisiones y actitudes. It influences our thoughts, our Pero no decisions. solamente eso. But not only that, Vimos que nuestros principios van a determinar we saw that principles also determine nuestra dirección, our direction, nuestra integridad our integrity, y nuestro propósito. and our purpose. O sea que vamos derechito. You see, we're going straight. Cuando abrazamos la verdad de Cristo, When we hug, embrace the los truth of Christ, principios basados en la verdad de Cristo, the bases that are found in the no base of quitamos la Christ, mirada we don't take our eyes del off. blanco de la soberana vocación. Vamos en una dirección. We go in a direction. Vamos al norte correcto. We go to the correct north. Las distracciones All no the nos distraction, detienen. it doesn't detain us. Las tentaciones, The temptations, las seducciones, the seductions, las amistades, the todo lo friendships, que me ofrece el mundo everything that the no me world offers, detiene it doesn't porque detain tengo una me. dirección segura, Because I have a porque sure estoy mirando a destination. Cristo, Because I'm porque estoy looking at mirando la Jesus. cruz de I'm looking Cristo. at the cross of Calvary. Me da una dirección correcta. It gives me a correct Determinan en mi vida It determines in my life, la dirección a salvación. in the direction of Integridad. salvation, integrity. Mi sí es sí, mi no es no. My yes is yes and my no is no. No hay mentiritas blancas. There's no Ay, white es que es lies. imposible. You see, it's impossible. Yo no sé si a usted le pasa, pero a mí me entró no sé qué sé yo. I don't know, but for me, when it just, No puedo. I can't. Aunque quizás Because even though maybe el decir la mentirita blanca that white lie o el obviar ciertas cosas. or ignore other things, Me pueda traer un beneficio momentáneo. and it could bring me a momentarily benefit. Y quizás nadie se entere. And maybe if they don't find out. Pero cuando tú has abrazado el cielo But when you've y embraced tú has heaven, abrazado a Cristo, and you've embraced tú Jesus, sabes you know que tu Padre Celestial that your heavenly Father, todo lo ve, He sees all. todo lo sabe. He knows Para all. Él no hay nada oculto. There's Es nothing que es hidden from Him. imposible, it's impossible, imposible para ti impossible for you caer en el pecado. to fall into sin. Es algo como un freno, It's like a break, un freno. a break. Eres íntegro, You have eres the completo. integrity, you're complete. Adoras en la iglesia, adoras en el trabajo, You worship in church, you worship adoras en at la work, tienda. you worship in the Eres store. embajador del reino. You're an ambassador of the kingdom. Detrás del pastor, Behind the pastor, eres como eres del frente del pastor. behind the pastor, you're the same way you are in front of him. Integridad. Integrity. Integridad. Integrity. Eres de los que levantan, You're the no de ones los that, que señalan lift ni up, critican, not pointing ni de the los que finger or murmuran. judge or En gossip. ti, In you, ti in you. reina el In deseo you del reigns Padre, que the es desire of the levantar, Father, to lift que es nosotros desarrollar, To develop, que es llevar to take a cada quien al cielo, ser ayuda. everyone to heaven. Tú eres íntegro en todo momento. That you're integrity in all Demuestras moments. la misericordia, And you show God the mercy, la compasión, compassion, el amor the love, de Cristo, of Jesus. integridad, integrity, y cumplimos el propósito. and we fulfill the purpose. Como hijos de Dios estamos llamados, As children of God, we're called. no es una opción, It's repito, not an option, I repeat. estamos llamados a basar nuestros principios We're called to base the en la principles palabra de Dios in the Word of God que establece, repito,
that establishes, I la repeat, voluntad de Dios en nuestras vidas. the will of God in our life. Es vital, escucha mi It's iglesia. vital, listen, Es church. vital tener It's principios, vital to have principles, no opiniones. not opinions. Yo voy a repetir eso. I'm gonna repeat that Es again. vital tener principios, It's vital to have las principles, verdades del evangelio, the truths of la the verdad de gospel, las escrituras. the truths of the Esto no es scripture. cuestión de opinión. It's not a question El of mundo opinion. se cree que es nuestra opinión, The world thinks que es it's lo our que opinion. nosotros creemos. It's what we Estos se believe. creen santos, Oh, they believe estos se it's creen holy. aquello. They believe this. Ay, mira qué exagerada. Oh, look how Ay, mira exaggerated qué they are. fanática. Oh, look what Ay, pero fanatics mira they ella are. es o blanco o negro. Oh, Ay, they're- no it's puede either ser un white or poquito black. gris. Oh, no, they No, should pero give me a little porque bit ella of no gray. puede ser flexible un poco, Why can't porque they el be Dios que flexible yo a le little? sirvo Because the es un God Dios whom I santo, serve is a es un holy Dios God. santo que a He's lo a malo holy le God. llama That malo what he y a lo calls bueno evil, le evil, llama and what he bueno, calls good, a lo good. malo le llama malo y a lo evil, he bueno calls evil, le and what he llama calls bueno. good, good. No es cuestión de opinión, It's not a question of no es opinion. cuestión de algo relativo It's como not a yo question of piense que something that's sea. relative No, to no, each no, one, the es way como they está think it is. No, escrito, it's how it's written. como está escrito. It's how it's written. Y tienes un libre albedrío. And we have free will. Tú lo abrazas And you embrace that, y vamos para el cielo. and we go to heaven. Tú quieres seguir If you want to continue dando cosas contra el aguijón, like, pushing, siendo rebeldia, being rebellious, y seguir tu opinión and continue in your opinion, y seguir lo que dice la gente. and follow what other people are saying, Sorry, sorry, como dice el pastor, as Pastor says, negrito, negrito, negrita, sweetie, no te vistas que no vas. don't get dressed because you're not going. Aleluya. Sí, como que a veces se la ponemos difícil. Estos boricuas tenemos unos refranes especiales. Some sayings. Y el pastor estuvo hablando del principio del acuerdo, And a pastor was speaking about the principle of importante coming on que accord, de la siembra, and de how la important it is multiplicación, of sowing and el multiplication, de congregarse. and what is to congregate. Pero repito, hoy vamos a estar hablando del principio de But I perseverancia. repeat, today we're going to be talking about the principle of Y me gusta perseverance. buscar las definiciones de las palabras, And I love looking up the definitions of the para que words podamos tener una comprensión mejor. so we can have a better comprehension. Ya vimos la definición de principio, We already saw the definition of principle. que son enseñanzas, It's teachings, son valores, values, son convicciones que convictions necesitamos that we need atesorar nuestros to corazones treasure in our heart para que controle nuestros pensamientos, so that it controls our nuestras thoughts, decisiones, our decisions, nuestras actitudes, our nuestra attitudes, dirección. our direction. Pero But es necesario But it's que necessary sean basadas that it's en la based palabra de Dios, in the word of esos God. principios. Y ahora Those una principles. vez esos principios And once those los principles abrazamos, are embraced, entonces podemos, then we se can, puede desatar en nosotros that what can be la released in us, perseverancia. perseverance. ¿Y qué es perseverancia? And what is perseverance? Capacidad de mantenerse firme The capacity to maintain y firm constante. and constant. Firme Firm, y constante and constant. en la realización it's the de realization una meta, of a goal, de una actividad of an o de activity, un propósito. or a purpose. Escucha esto, Listen, even then, cuando existan dificultades, what exists is difficulties, cansancios o tiredness, fracasos. or No hay failures. dificultad de este mundo. There's no difficulty No in hay this world. cansancio en esta carne. There's no No tiredness hay in this flesh. fracaso. There's no Cuando tú y failure. yo vivimos en los principios When del you cielo and I live in the y estamos principles of heaven, perseverando, and we're firmes persevering, y constantes, firmly and ey, viene a realización. There's a Viene a realization. vida lo que cantamos. It comes to Es life que what we nadie sing. puede Is that no one detenerme. can Porque detain el que me. está conmigo Because the one that is me da with la me fuerza, gives me me the da la strength. salida. It gives me the Está exit. conmigo. The one, he comes with me. Perseverancia. Perseverance. Perseverancia. Perseverance. Nos mantenemos We maintain ourselves, agradando al Padre. pleasing the Nos Father. mantenemos honrando al Dios We Todopoderoso. maintain ourselves Firmes y honoring, constantes firm constantly, ante toda dificultad, above all difficulties, cansancio. all o tiredness, fracaso. or failures. Implica entonces la perseverancia. What perseverance implies Ahora el mando es que era, está bien. Esfuerzo continuo, is a continuous effort, paciencia, patience, disciplina
discipline y el no rendirse. and to not give Para up. nosotros poder desarrollar ese principio en nuestra vida de perseverancia, For us to be able to develop this in our lives of perseverance, repito, va a requerir what it's going to require, I repeat, esfuerzo continuo. a continuing effort. Esto no es part-time, esto It's es not part-time. continuo. It's continuamente Paciencia, patient, esperando en el Señor, waiting on the una Lord, disciplina. a discipline. Tenemos que trenearnos nosotros mismos. We need to train ourselves. Tenemos que educarnos. We need to educate Tenemos que decir ourselves. como David le decía a We su need to alma. say like David said to his soul. No. Alma mía, Oh, alma mía, my alaba soul. a Jehová. Worship the Alma Lord. mía, alaba a Jehová. All that is in me, Requiere worship the Lord. It disciplina. requires discipline. El problema es que estamos esperando The problem is that we're waiting on que el pastor ore por mí. that the pastor pray for me. Ay, si la pastora viniera donde mí. If the pastor would come and come to me, Y no hay nada de And there's- malo. and there's Hay que orar nothing- los unos por los there's otros. nothing wrong in that. We have to pray for one Importante, another la Biblia lo dice. because the Bible says it, Que oremos los unos por los otros. that we need to pray for one another. Es necesario que el más fuerte ayude al más débil. It's necessary that the stronger one help Ahora, the weaker one. No es vivir una vida de parásito. But it's not to live in a life of Es vivir una parallelism. vida de firmeza It's to live a y life in firmness constancia. and De que constant. espérate. That waits. Yo voy That I'm a going disciplinarme. to discipline Yo me voy a myself. fortalecer en el Señor. I'm gonna strengthen Yo myself in repito, the como Lord. dijo David, I repeat like alma David mía, said, alaba a Jehová. all that is in Me me, encanta la worship the Biblia Lord. cuando cuenta la I historia love the word of de God when it cuando tells David, stories of when ya David, a punto de ser el rey, that he was at the point of de being que su king, promesa ya se cumpliera that the promise would be después de fulfilled. tantos años de espera. After so many ¿Qué years pasó? of Le waiting. robaron todo. What Se happened? quedó They sin robbed todo. everything. Las They mujeres took y him. todo. They took Y everything aún from más, him. And even los more, que estaban con él even those that were with querían him, apedrearlo, they lo wanted querían to matar. stone him. They wanted Pero to tú kill him. sabes qué hizo But you know what David, David did. porque él vivía en principios basados en la verdad Because de he lived in Dios. principles Él on se basis in the disciplinó word of God. y He le disciplined, dijo, and y he le said, dijo, and he said, búscame el ephod, look for me, búscame el ephod. Ephod. Bring El me the ephod de ephod, las vestiduras del sacerdote. which is the Que él dijo, yo voy a clothing, the adorar, garments of the priest. yo voy a He says, I'm adorar, going to worship. yo voy a buscar mi fortaleza I'm gonna find my en strength el único in the que me only puede one. dar la fuerza. In the only one that can Él give me comenzó a strength. adorar, He began to él comenzó a adorar He began to cuando worship. se le murió el hijo. When his son died, La gente dice, espérate, ahora sí le digo que se murió. and they, Ahora people said, sí es wait, should I verdad. say now that he ¿Qué died? hizo David? What did David do? Se bañó, He bathed comió, himself, he se ate, fue a adorar. he went to Tenía worship. una He disciplina had a discipline de adoración, of worship de fortalecerse en el to Señor find his strength tú in y the yo, Lord. And you and I, para perseverar, to persevere, para estar en ese principio to be in that principle, fundamental and that is a que fundamental nos lleva a salvación. that takes us to salvation. Tenemos que tener la disciplina. We need to have the discipline. Tenemos que enseñarnos a adorar We need to show ourselves, teach ourselves to y a worship confiar en el Dios Todopoderoso and to trust in the Almighty y God no rendirse. and not give up. Por eso el mismo Jesús habló en Mateo 24:13, That's why Jesus himself spoke about this in Matthew. cuando estaba hablando de las señales del fin, de los tiempos finales que ya están muy prontos. When he Ya was, estamos when he was talking about the end times, which they're here now, we're in that. Dice He says en Mateo 24:13, in Matthew 24:13, mas el que persevere, but the one who perseveres, mas el que persevere the one who perseveres hasta el fin, until the end, este será salvo. that one will be Y yo saved. leía eso, And I read mas that. el que persevere. The one that Y me llamó la perseveres. curiosidad que no se quedó And ahí. it grabbed my curiosity that he Porque didn't stay Jesús there. siguió diciendo, Because el Jesus que said, persevere the one that perseveres hasta el fin. until the Es end. hasta el fin. It's until the end. Esto es una continuidad. It's a Esto no es continualization. cuestión de momento. It's not a Esto question es of just hasta el moment. fin. It's until the Día a end. día. Day Hasta after el day. día de Jesucristo. Until the day of Jesus hasta el Christ. fin. Until the end. Tristemente vemos muchos Sadly, que we see comienzan many muy fogosos. that Que they comienzan many que tú begin dices, very oh my strong. God. And Que we think, con su wow. sombra se cae la gente. That with their Ay, shadow pero people qué triste fall. cuando no perseveran But what hasta el fin. sadly it is when we see ¿Por them that they're not qué? persevering ¿Por anymore. qué? Why?
Porque no están en la fe Because they're not y in en the la faith santidad de and in the Dios. holiness Y of eso lo God. vamos a ver por la palabra del And Señor. that we're going to see through the word of God. Porque para nosotros perseverar See, for us to persevere hasta el fin until the y end recibir and to receive la corona the de la vida crown eterna. of eternal life. Yo no sé si eso es lo más que te interesa a ti. I don't know if that's what's interested to you. Yo quiero saber si yo estoy hablando con una iglesia I want to know if I'm speaking to a church que le interesa that's interested recibir la corona de la vida eterna. to receive the crown of eternal Yo voy a life. verle a preguntar eso. I'm going to ask that again. Yo quiero saber I want to know si yo estoy hablando con una if congregación I'm speaking to a que lo más que le congregation interesa that what they're es interested in obtener la most corona de la vida eterna. is to obtain that crown of Porque en eternal este life. mundo tendremos muchas bendiciones, claro que Because sí. in this world we'll have many blessings. That's El true. Señor tiene promesas para aquí y ahora, claro que sí. Yes, there are promises from God here and now, Pero esa no puede ser nuestra prioridad. but that cannot be our priority. Nuestra prioridad tiene que ser nuestra salvación. Our priority needs to be our Y para salvation. nosotros poder And for us to be able perseverar firme to persevere firmly hasta el fin, until the end, necesitamos en estas dos áreas we need in these two que areas, son esenciales en nuestra vida espiritual, which are essentially in our spiritual life, esa perseverancia, is perseverance, la fe faith, y la santidad. and holiness. ¿Por qué fe? Why faith? Porque leemos claramente en Hechos 11:6. Because we read clearly in Acts 11:6, No, Hebrew, perdón, Hebrews. Hebrew. In Hebrews, Hebrew. Muchos teólogos dicen que Pablo fue quien escribió Hebreo. No hay ciencia cierta que there's lo some escribió. theologians that believe that Paul was the writer of Hebrews. La mayoría se lo adjudica a Pablo, perdón, a But Pablo. they say it was him who did it, Paul, who wrote it. Hebreos 11:6 In Hebrews 11:6, dice, it says, pero sin fe. but without faith, ¿Pero sin qué? but without what? ¿Pero sin But qué? without what? ¿Sin lenguas? Without tongues? ¿Sin talentos? Without talents? ¿Sin profecía? Without prophecy? ¿Sin milagros? Without miracles? Sin fe. It says without Es faith. que sin fe You see, without faith, es imposible. it's impossible Es imposible It's impossible agradar a Dios. to please God. Dice el escritor, The writer says, inspirado por el Espíritu Santo, inspired by the Holy sin Spirit, fe without faith, es imposible it's impossible agradar a Dios. to please God. Si tú y yo If you and no I perseveramos are not en la persevering fe, in faith, jamás de los jamases will never podrás tener todos los talentos que tú quieras. have all the talents that you have. Tener todas las habilidades que tú You can quieras. have all the abilities that you have. Pero cuando tú no tienes fe, But when you don't have faith, reverencia, respeto, reverence, respect, reconocimiento recognition del Dios santo que tú le sirves, of the holy God that de you que es un serve, rey, that He's a king, de que es el Dios todopoderoso, that He's the que almighty, sea un powerful juez, God. a He's un a juez, judge. He's a judge escúchame, of no, judges. a un juez, a un Even- juez, e- y even a aquí en la judge. tierra, Oh, a judge here on the earth. aquí en la tierra, A judge here on the earth. estuve unos 6 meses yendo a corte, I was like 6 months going into yendo a court, una corte, going to court, y entraba el juez, and the judge would enter, todo el mundo se tenía que parar, and everyone had to stand on their feet. no había quien hablara, No one was speaking. tú tenías chicle, te lo quitaba, You had gum, you had to take it out. que te atrevieras tú a usar el teléfono, Even if you dared to Te use sacan. your phone, they kick hay you más out. respeto There's more por respect un juez terrenal for an earthly que judge por el juez todopoderoso, than the el que un all-powerful día judge that one vamos a day enfrentar, that we're gonna el be que in un front of, día that vamos one a estar day frente a frente we're a gonna él be face y to va a abrir face, un libro and he's gonna y open va a up the ver, books. va a registrar qué He's gonna pasó register, he said, el what happened 31 de mayo the del 31st of May 2026, of qué hizo mi 2026. pueblo What did my con la people palabra de do Dios. with the word of God? Más respeto a un juez They have more respect en una corte terrenal in an earthly judge que al Dios todopoderoso. than the all-powerful God. Sin fe, amén. Without faith, Sin fe es imposible agradar a it's Dios. impossible to please God. Si tú y yo no permanecemos, repito, If you and I don't en maintain esa fe jamás in that faith, agradaremos. we'll never be Y able cuando to busqué please. en el lenguaje original griego And I was looking in the original Greek de la palabra agradar, of that word pleasing. se refiere a gratificar por entero. It means to gratify in completely. Por entero.
completely, no a medias. not halfway. Como dijo ahorita, no part-time. Like I was Es saying earlier, gratificar part-time. por entero. No, it's to gratify ¿Qué significa fully, esto? completely. Honrarlo, It means to honor him, exaltarlo, to exalt him, glorificarlo to glorify en him. todo momento. In all En moments. todo momento. In all moments. Porque Él es el Dios todopoderoso. Because he's the Y all-powerful déjame God. decirte, iglesia, And let me tell you yo no something, te estoy church. hablando de una fe salvadora. I'm not talking about a saving faith. Yo no te estoy hablando de la fe salvadora, I'm not talking about saving faith. que es creer That you believe que Jesús es el Hijo de Dios, that Jesus is the Son of God, que murió por nuestros pecados, that he died for our sins, resucitó that he resurrected, y un día regresará and one day he'll por una return novia for a bride con vestiduras with garments blancas y white, resplandecientes. and without blemish. Por eso te mencioné al principio That's why I mentioned que earlier in una the de las beginning, áreas in when the areas que tú y yo tenemos que permanecer, prevalecer that we need to firmes prevail and permit es en la santidad, perseverance, firm, en is la fe y en la holiness, santidad. is faith and Pero yo no te holiness. estoy hablando de la fe salvadora, But I'm not talking about a saving faith. ni te estoy hablando de la fe que produce el fruto del Espíritu Santo. I'm not talking about the faith that produces the Holy Spirit. Porque cuando leemos la palabra del Señor, Because when we read the Word of nos damos God, cuenta we take lo notice importante que es la fe, the importance of what faith is. que no solamente está entre el listado de los dones del It's not just Espíritu, listed in the gifts of the Spirit. no solamente está en el fruto del Espíritu. That is not just listed in La the fruit fe of the está ahí Spirit. presente, Faith is sino present. que leímos claramente But we read en clearly Hebreos in Hebrews que sin fe that without es faith, imposible agradar a it's Dios. impossible to please Cuando God. tú lees los milagros de Jesús, When you read the miracles of cuando Jesus, tú lees los evangelios, when you read the Gospels, algo que sacaba a Jesús, le sacaba lo boricua a Jesús. there was something that came from Dice Jesus. que se enojaba. That he Algo would- que le molestaba He would grandemente get a so Jesús upset. He would get so furious. era la incredulidad de la gente. It was the unbelief of Los people. llamaban They would call him, hombres de poca fe. oh, No men tenéis fe. of lack of faith. Jesucristo, Jesus, aún Él, aquí even en la him, tierra, on the buscaba earth, fe he was looking for en los faith que estaban alrededor de ellos, in those around de him. Él. Imagínate, mira para que tú veas lo importante que es la fe. And imagine this, how Pero how te estoy important faith diciendo, no is. te estoy hablando de una fe salvadora And I'm not talking about a saving faith y de la fe que es parte del fruto, or the faith that's part of the fruit of the Spirit. o la fe que muchos dicen que está bien, puede ser pequeñita, Or some that say, oh, you can have a mustard seed puede of ser faith. chiquita. Or you can have a mustard seed of faith. No puede ser Or it chiquita, could be a little faith. porque como la Biblia dice Because like the Bible que says, si tu fe fuera because if your faith como el is tamaño de un grano de mostaza, like the size of a mustard seed, tú le puedes decir a ese monte, you could tell that mountain, échate al mar, go to the sea. salte del medio. Get out of the Y way. tristemente And sadly, hemos malinterpretado We have misinterpreted de que la fe se basa that faith is en based tamaño. on the Cuando size. Jesús But when le está Jesus diciendo, is saying, primero léelo para que tú veas. Eso Read fue it cuando firstly. fueron a sanar el hijo del hombre que estaba endemoniado. and when they went to go heal the son of the man who was demon possessed, Que los discípulos no pudieron quitarle los demonios. that the disciples weren't able to take out the demon Jesús out le of him. dice, Jesus tells them, hombres de poca fe. men of little faith. Él no estaba hablando de tamaño. He wasn't talking Y about después size. dice, Then he si tu says, fe fuera como un grano de mostaza. if your faith was like a Y tú mustard puedes seed, ver ahí la contradicción que te trae la revelación. and you could see the contradiction that the De que revelation no se brings. trata That it's not de about tamaño, size. se trata It's about- de perseverancia, about perseverance. se trata It's de about pureza, of pureness. se trata It's de about integridad. of integrity. Porque cuando tú examinas la semilla de mostaza, Because when you examine the mustard seed, es una semilla, la única semilla it's the only seed que no se mezcla, that doesn't se mantiene mix. pura, It maintains es itself duradera, se desarrolla, It develops. por chiquita que es, No matter how crece en little un it is, árbol, it que da grows into a fruto. big tree. Jesús no estaba hablando de tamaño, Jesus wasn't speaking about size. Jesús estaba hablando de perseverancia. Jesus was speaking about perseverance. Jesús estaba hablando de Jesus was talking about perseverance. no una fe salvadora, Not a saving no una faith. fe de tamaño, Not a sino faith una of fe, size, but a una faith, fe, a faith aleluya, que persevera, that de perseveres, resistencia, That's resistance. de permanecer, persevere, afirmados
en la firmly verdad absoluta. in the absolute Esa es la truth. fe que Dios está buscando. That is the faith that Por God eso is tú looking ves for. muchos en el mundo That's why you see many que people in the dicen que world creen en Jesús, that they say they believe que in dicen que Jesus, creen que Él murió, that they believe that pero He died, tristemente, but sadly, como sus principios their no están principles, basados they're not en based la on verdad absoluta, absolute truth. vemos que sus decisiones, We see that their vemos que sus decisions, obras, that their vemos works, que sus acciones their actions, están bien lejos, they're very están far, bien lejos they're de very la far voluntad de Dios. from the will of No te God. estoy hablando de una fe salvadora I'm not talking solamente, about a saving la faith fe que only. nos lleva al cielo, The faith that la takes us fe to que nos heaven, lleva al cielo, the faith that que takes us lleva to a agradar heaven, a Dios, that comes to please es la que God, persevera, is the one that es perseveres, la que es inconmovible, the one that's immovable. no se altera, It doesn't be altered. no se rinde ante It la doesn't give up presión. under pressure. Escúchame, no se rinde ante la It presión. doesn't give up Cuando under viene la pressure. tentación, When temptation cuando vienen comes, las pruebas, nos When mantenemos trials firmes. come, we maintain Con ourselves nuestras manos firm, arriba, with our hands lifted declarando, high, yo elijo a declaring, Cristo, I yo believe in elijo a Jesus. Cristo. No hay cuchillo, There's no no sword. hay hambre, There's no hay hunger. persecución, There's no no hay disposition. enfermedad, There's no no hay sickness. nada que este There's cuerpo, nothing que that esta this- vida terrenal that this earthly pueda body atravesar, can go through, que me mueva that will move de me seguir creyendo en el Señor. from to continue Yo te to estoy believe in the hablando Lord. I'm de not ese talking don about, de fe, I'm not talking about de the ese gift of don faith. de fe, I'm not talking about de the ese gift don of de faith. fe, esa fe que persevera. I'm talking about the faith Y that como perseveres. vive, te repito, The unshakable que no one. se rinde. The one that doesn't give up. Pero entonces, ¿por qué perseverancia en But mi then fe? why ¿Por qué persevere in faith? necesito esa Why perseverancia? do I need to persevere in faith? ¿Cómo desarrollo esa How do perseverancia? I develop that La palabra perseverance? no lo dice en Santiago 1:3, nueva versión internacional. The Word of God tells us in James 1:3, Pues ya saben, because now you know ya already, saben que la prueba de vuestra fe but the testing of our faith produce produces perseverancia. perseverance. Que la prueba That the de testing vuestra fe of our faith produce perseverancia. produces Dios está perseverance. buscando una iglesia God is looking con for una a church fe with a que faith persevere that en perseveres medio de las pruebas. in the midst of the trials. Recuerda que te dije Remember that I told que you perseverancia that perseverance es estar firmes to be y firm constante and constant en medio de toda in the situación, midst of all en situations, medio de toda dificultad. in the midst of all Esa es la difficulty. fe que el Padre busca. That is the faith Esa that es the la Father fe is que le looking agrada for. al Padre. That is the faith that Es pleases the vivir Father. Is to en el live principio de in perseverancia, the principle of perseverance, de manera que nuestra fe in the manner that our pueda faith agradar a Dios, can be pleasing unto God, honrarlo, honor Him, glorificarlo, glorify Him, exaltarlos. exalt Vamos a ser probados. We're gonna La be tested. prueba es parte The test para is que tú part y of it, yo so that you and I desarrollemos can develop ese principio that de principle perseverancia of en perseverance fe. in faith. Nuestro gimnasio, Our gym, nuestro gym, our gym, el trail, our las maquinitas, our treadmill. las pesas, The weights. son la prueba, Those are son the la tests. prueba. Those Por are the eso tests. Pablo decía, That's why Paul said, regocijados, o rejoice. vuelvo a decir, Repeat it, regocíjate, rejoice, gózate rejoice. cuando estés por diversas When pruebas. you go through Ay, es all que estás en diverse el difficulties, gimnasio, you're in the estás en gym. el gimnasio You're in the espiritual, gym, the que spiritual estás gym, desarrollando which you're developing, la fe que the el Padre faith busca. that the Father's looking for. Por eso te digo que no se trata solamente de la fe That's why I salvadora. tell you it's not just about saving faith. Como te dije, hay muchos que dicen creer en el Señor Jesucristo. Because there are many that say you believe in the Lord Jesus, Pero ante la presión de grupos, but under pressure of groups, sus acciones están lejos de agradar a Dios. their actions are very far from pleasing God. Muchos dicen creer en Jesús, Many people say believe in Jesus, pero ceden ante la tentación. but they fall under pressure and Ceden a temptation. la vanagloria de la vida, They fall under the pride of life a los deseos de la carne and the desires of the y flesh los deseos de los ojos. and the lust of the eyes. Tristemente, Sadly, no perseveran they don't en la persevere fe que agrada a in the Dios. faith that Es pleases God. necesario nosotros You see, it's necessary for us permanecer y entender to que en maintain las pruebas, in the y testing. como lo dice Pedro en 1 6:7, And like Peter 1, says 6 al 7, in chapter 1, verse 6 through 7, dice: en lo cual vosotros in us, alegráis in ahora por un poco de tiempo,
We rejoice in a little bit of time, porque si es necesario, even if it's necessary. vas a tener que ser afligido en diversas pruebas, We're going to go through very diverse afflictions para que sometida a prueba vuestra lengua, so para que submitted is our sometida a tongues. prueba vuestro talento, What's submitted para to que testing is our sometido talents. a prueba tus dones, no, No. porque sometida a prueba vuestra fe, For what's showing is our faith, our genuine faith, mucho más preciosa que el oro, which is much more precious than el gold. cual aunque perecedero se prueba con fuego, That even though fire is tested and purified, sea hallada, that it's sea found, it's hallada found en alabanza, in praise, en gloria in y glory, en honra, and in honor, en alabanza, and in en gloria praise, glory, y en honra. and in honor. Que cuando estemos nosotros That when we atravesando la situación are que going sea, through the situations permanecer en el principio that we maintain ourselves in that de principle creerle a Dios por encima de todo of believing God above all, y que seamos hallados and that we be en found alabanza, in praise, en gloria glory, y en honra. and in honor. Y Pedro sigue diciendo, And Peter continues mas on, el Dios de toda gracia, and the God of all grace, que nos llamó a su gloria eterna en that He Jesucristo. called us to His eternal glory ¿Ves in aquí el Jesus. fin? And this is the ¿Ves end. aquí el fin de todo? Is this the end of all? ¿Ves el propósito principal de todo? Is this the principal Que purpose of debe all reinar en ti y en mí. that needs to reign in you La and I? gloria eterna en The Jesucristo. eternal glory Dice which más, is in Jesus. el Dios de toda gloria, But it says the God of all que nos glory llamó that called a us su gloria eterna en Jesucristo. to His glory in Jesus. Después que hayáis padecido un poco de That tiempo, after you've passed through a little bit of time, Él mismo os perfeccione, He perfects, afirme, He affirms, fortalezca He y strengthens, establezca and He lo que tú establishes estás atravesando. what you're going Esa through, prueba, that esa trial, situación that situation. no es, aleluya, para destruirte. It's not to destroy you. Está siendo, What está it's doing, siendo what it's formado, doing, it's forming está you. siendo transformado You're being transformed para que tu fe so that your faith pueda agradar to please al Dios que quiere salvarte, the God that wants to al save Dios you, que quiere. the God that wants Un to, día va a venir por ti One day He's y gonna quiere come for llevarte you, con Él. and He wants to take you with Him. Necesitamos tener nuestra We mente, need to have our minds nuestras decisiones Our decisions alineadas a la verdad de Jesucristo, aligned to the truth of Jesus, a la verdad de las Escrituras, aligned to the truth en of the medio de Scriptures, toda situación, in the midst of all que tengamos situation, perseverancia, is that we'd have perseverance, creyendo en el Dios Todopoderoso, believing in the all-powerful independientemente de lo que estemos viendo. Independently of what we see Ese around hijo us, that que la child, situación that que te situation está diciendo that is telling se you, perdió, he's no hay lost, remedio. there's no remedy. A veces, tristemente, aún dentro Sadly. de la misma iglesia, It's even from people in the same church. escuchamos como dicen, ese está perdido. We hear, oh, that person's lost. Pero como tú But like you y yo and I perseveramos persevere en la fe in faith, firme y firm constante, and constant, que abra la That it palabra open de Dios. of what the word of God Tú te speaks. paras, You te stand, sacude toda tristeza, you shake off all te sacude toda angustia, You shake off y all tú anguish. dices, no, And you say, yo "No, persevero I persevere en la verdad de Cristo. in the truth of Y la Jesus. palabra dice, And the word of God cree en says, el Señor Jesucristo believe in the Lord y Jesus, serás salvo, and you shall tú be y tu saved, casa. you and your Yo house. creo en ti, Señor. I believe in Mis you, hijos Lord. son tuyos. My children Mis hijos are yours. reciben salvación. My children Tú receive comienzas a salvation. levantar tus manos, You begin to lift up your adorar hands al Dios and Todopoderoso worship the y all-powerful decir God. And you y say declarar, and declare, mis hijos son saetas My children en manos are del Dios Todopoderoso. arrows and Mis hijos are son arrows in linaje the hand of escogido. God. My Mis children hijos are son a señalados por el chosen cielo. lineage. They're Tú directed by te heaven. paras firme, You stand firm, constante, constant, creyendo lo que dice el cielo sobre tus hijos. believing what heaven says over Cuando your las children. finanzas te abruman, When finances are drowning you, cuando no hay ni para comer, when there's not even enough to buy food, cuando to tú eat, dices, ¿y hoy
¿qué yo comeré? You say, what will we eat today? Tú entras por esas puertas You enter through those en doors perseverancia, in perseverance, en alabanza, in worship, en gloria, in glory, en honra. in No te honor. quedas por allá atrás. You don't Te stay vienes back a there. adorar. You come up front to Porque worship. tú el principio que has abrazado Because that principle that you've hugged es and el que embraced dice is the one that says es que no hay justo, that there's no righteous desamparado, one that's desamparado, that's ni su left. simiente que mendigue pan. that is left begging for bread. No hay justo, There's no righteous desamparado, that's left, ni su simiente or que begging, mendigue pan. that's begging for Tú bread. comienzas a adorar You begin to porque worship tú estás firme. because you're Lo que firm. dice la palabra de Dios, what the word of God que says. dice, It says, mi Dios my God pues will suplirá supply todas, all, no algunas, not some, todas all mis necesidades my needs de acuerdo according a sus riquezas en to gloria. his riches and glory. Y esa situación in that situation que te está presionando that's de la pressuring you, finanza the finances, no te controlan it doesn't porque tú control you perseveras en la because you fe, persevere in faith, no la salvadora, not the sino en saving, esa fe but that faith del grano de mostaza of the grain of que es mustard pura, that's pure, que se desarrolla, that que es develops, pujante, That's, que es it's inconmovible. unshakable, immovable, Y tú sigues adorando al Dios Todopoderoso and you continue to worship the almighty, en powerful medio de la God. crisis de tu matrimonio. In the midst of the marriage crisis that Tú you're going levantas through, tus manos al cielo y tú You dices lift up que your yo le hands. sirvo and you say, God, I serve al Dios que restaura. the God who restores. Yo le sirvo I serve al Dios the God de la reconciliación. of the Y reconciliation. tú And you estableces You la establish verdad de Cristo the truth en of medio de tu situación. in the midst of your Cuando la situation. situación te oprime tanto, Génesis, When the situation oppresses que you, en lo humano, that even in your humanity, en lo carnal, in the tú carnal, sientes ni que puedes respirar you feel like you can't even porque la breathe presión es tan grande because the oppression is so que tú great dices se levantó el infierno. that you say hell is risen up No against ya me. con metralleta, No, not just with the guns, no ya con escopeta. not with just guns, Este infierno se ha levantado The hell con tanques, with tanks, con bombas de guerra. with bomb warfare. Pero ahí, But there, en medio de esa in the situación, midst of that aunque tú situation, sientas quizás en lo humano even you feel in your que se humanity acabó, that everything is que no lost, puedes ni respirar, that you can't even breathe, pero como tú sabes but you know que tú estás escondida that you're hidden con Cristo, You're hidden in Christ, en Dios, in God. tú quizás con la poquita fuerza que te that quede, even maybe with tú the little comienzas a less strength levantar that tus you have, manos, you begin to tú lift up your comienzas a hands, adorar al you begin to Padre, worship the tú Father, comienzas a adorar al Hijo, you begin to tú worship the comienzas Son, a adorar al You Espíritu begin to worship the Santo. Holy Yo Spirit. no sé cuántos conmigo I don't know tienen how que many are with pensarse me en esta hora that needs y to mover just sus manos, lift up your y mover hands sus and manos, shake your mueve hands. tu mano de victoria, mueve your tu mano hands de in victoria. victory. Wave No, your no, hands no, in victory. ese hijo no está perdido, No, that child ese is not matrimonio lost. no está That perdido. marriage is not Viene lost. solución del What's cielo. coming is a solution from heaven. Firmes, creyéndole al cielo believing in heaven. que algo el Padre hará. That's something the Father will do. Algo él hará. Something He will do. Esa enfermedad él la sana. That sickness, He's going to heal it. Esa situación él la resuelve. That situation, He's going to resolve it. Solecita. Le servimos a un Dios que hace lo imposible. We serve a God who does the impossible Yo possible. no sé cuántos tienen que escuchar esto. I don't know how many of you need to hear this. Que le servimos al Dios que hace lo imposible. That we serve a God that does the impossible, the Él things solo that is está impossible buscando que possible. tú y yo caminemos He's just looking for that you en and una I fe que to walk persevere, in a faith that en una fe perseveres, que no se doblegue ante la situación, in a faith that doesn't bend the en una knee in a fe que nos situation, mantengamos honrándolo, exaltándolo y in glorificándolo. a faith that we are just maintaining ourselves Por exalted, eso bien worshiping. Jesús dijo, That's why Jesus no well te he said, dicho que si creyere, haven't I told you if fe, you just believe? no te he dicho que si Haven't creyere, I just told you if fe, you believe? verás, Faith, you will see. es que verás, You will es see. que verás You la will gloria see de Dios. the glory of God.
perseverar en la fe Persevere in faith. del Dios que le servimos. In the God whom you and I Repito, serve. I no en la repeat, fe solamente not salvadora, just a saving faith, una fe que pensemos, but a faith that we think, que nos lleve a pensar that en lo takes us eterno, to think of the eternal, que nos lleve a tomar las decisiones que vienen del Padre that takes us to make the decisions from the y Father, actuar en la palabra de Dios. and to act in the Word of God. La pregunta entonces sería, pero entonces ¿cómo obtengo esa fe? The question we ask ourselves then, how can I obtain that faith? Porque a través de la prueba Because through the voy a trial, estar desarrollando esa perseverancia. I'm going to be developing that perseverance. Porque la prueba leímos que es enviada Because that faith, as we read, is sent para nosotros ser perfeccionados, so that we can be perfected, afirmados, affirmed, establecidos, established, fortalecidos. strengthened. Pero entonces, But then, ¿qué necesito what do I para need prevalecer en esa fe? to prevail in Me that faith? encanta porque la palabra tiene todas nuestras I respuestas. love the Word of God because it has all the Romanos 10, responses. 17 dice, Romans 10:17 la says, fe viene faith comes por el oír from hearing, y el oír and hearing la opinión del mundo. the opinion of the world. La fe viene Faith comes por el oír by hearing y el oír and hearing lo que dice el influencer. what says the La fe influencer. viene Faith por el comes oír by y el hearing oír and lo que hearing dice el compañero de what my- trabajo porque mira, tiene What mucho my coworker chavo. says because they have a lot of money. Se la tiene hecha. He has it all made out. La palabra The en word blanco y is negro. white and black. Dice, It's clear. la fe viene Faith comes por by el oír. hearing. Y me encanta, amada And I hermana, love, que lo brother, sister, repite. Porque that it says dice, it repeat. la fe viene por el oír. Faith comes by Y hearing el oír. and hearing El oír. and hearing Y el oír. and hearing Viene por el oír. and hearing. Y el oír. and Lo hearing. dice dos veces. It says it Y twice. por el oír. And it comes by La hearing. palabra de The Dios. word of God. Quiere fe que prevalezca. The faith that Quiere fe prevails. que agrade a Dios. The faith that Quiere pleases fe God. que te lleve al cielo. You want faith that ¿Qué takes you to estás heaven. escuchando? What are you listening to? Ponte a escuchar la palabra de Dios. Listen to the Word of God. Ponte a escuchar esos podcasts. Vamos, evalúa. Listen, Evalúa tu podcast. evaluate what podcast you're listening to. Evalúa tu podcast. Evaluate your ¿Qué podcast. estás escuchando? What are you listening ¿Qué te está to? nutriendo? What is it nurturing you Para que tu fe sea la que prevalece. so that your faith could prevail? ¿Por qué y cómo más Because like another, podemos obtener esa fe? we could obtain that faith. El mismo Jesús lo dijo. Jesus himself said Juan 16:13. in John 16:13, Cuando el Espíritu de verdad, cuando venga el Espíritu de verdad, when the Spirit of truth comes, Él He os guiará a toda la He verdad. will guide you to all truth. Tú y yo necesitamos una relación con el Espíritu Santo. You and I need a relationship with the Holy Él es Spirit. una persona. He's a person. Él no es una fuerza. He's not a Él no es strength, una a esencia. force, Él no or es una just vibra. a essence or a Ay, vibe. yo no sé, pero a mí me entra un qué sé yo y un no sé qué y un cuando yo oigo un cristiano I don't hablando know. de vibra, hablando de energía. ¿Dónde en la Biblia me habla de eso? I know, I'm but sorry, something blanco y gets in me negro. when I La hear Biblia a me person habla talking about que Él es la that- fuente de about poder, vibrations que Él es la and- fuerza que me mueve, que me lleva de victoria en victoria. Tristemente nos mezclamos Sadly, we mix up con el hinduismo, with what Hinduism is. con toda esa filosofía del diablo. La verdad de Cristo The truth of nos Christ dice tells us oír la palabra de Dios to hear the Word of God, y tener una relación con el Espíritu Santo to have a que relationship nos with the guía a Holy toda Spirit verdad y a toda justicia. that takes us to all Y truth como and dije, justice. And like I said, esto es un efecto dominó que te lleva a una cosa a la otra. there is a domino effect that Porque takes you cuando to tú- one thing. Because when Ya tú estás ahí firme when you're there firm, de la mano in hand, del Espíritu of Santo, the Holy Spirit, agradando al Padre, pleasing the Father, decidido, decided, determinado, determined que tu fe that your va a faith agradar al Padre. is gonna please the Eso te Father. va a llevar That's gonna take you automáticamente. automatically. Yo voy a repetir eso. I'm gonna repeat that Eso again. te va a llevar That's gonna take you automáticamente automatically a vivir una vida de to live santidad. a life of holiness. Yo voy a repetir eso. Yo I'm sé gonna que esa repeat that iglesia no again. le gusta escucharlo. That word is La not iglesia de preached estos no días more. no quiere escuchar que The se le hable church de of nowadays, they santidad. don't want to talk about Pero
holiness. pero te dije una cosa But let me tell you al something. principio, In the beginning, que hay dos principios de perseverancia that there's two principles in perseverance esenciales, that's essential, vitales, vital, para que tú y yo so that you and I heredemos can la inherit vida eterna con eternal Cristo. life with Jesus. Perseverar en la It's to fe, persevere in faith. esa inconmovible, That esa que unshakable. se mantiene creyéndole a That Dios you maintain yourself por believing encima de in toda God situación above all y situation. la santidad. In Leímos holiness, we read que es imposible that it's agradar a impossible Dios to please God sin fe. without faith. Es imposible It's impossible agradar a Dios. to please Que otra God. cosa es imposible. Another thing that's impossible Que dice la Biblia that the Word of God que says sin la santidad, that without que sin la holiness, santidad, without nadie, holiness, nadie, no one, nadie, no one, nadie es nadie, no nadie one is verá no one. al Señor. No one will see Estamos en God. unos tiempos, we're iglesia, living in a time, que es church, vital para ti, para mí, that it's vital for you que and estemos I perseverando that we're en persevering la fe verdadera in true y faith, en la santidad del Padre. in the holiness of the Vemos Father. claramente And we read que clearly la santidad that holiness es una condición It's a condition indispensable that's para indispensable poder to be able llegar to a reach, ver al to Señor. see the Lord. No, yo no esperaba muchos aplausos, no se preocupe. I'm not asking Yo no for esperaba applause. muchos amenes tampoco. Wasn't Yo sé expecting a que lot a of la iglesia amens. no le gusta oír Because I know the church doesn't que like se to hear le that. hable de santidad, That speak about holiness. que se le hable de principios. That's talking about principles. Pero es necesario, iglesia. Como But te it's, dije al principio, it's necessary, church. Like I said in the beginning, tenemos un compromiso con el Dios Todopoderoso we have a commitment with the all-powerful y es de God levantar una congregación to lift up a congregation, que agrade al Padre. to raise a congregation that Levantar una pleases the Father, congregación to raise up a que church cuando suene la trompeta so that when the trumpet sounds, vayamos todos a morar. that we all go to live Que with Him. no nos quedemos aquí. That we're not staying here. Pero ¿qué pasó? What happened? Pero ¿qué pasó? But what happened? No, una congregación We have a congregation establecida that's established en las verdades in the truths de Cristo. of Jesus. Una iglesia A church establecida en los established principios in the principles basados based en la verdad de Cristo. in the truths Que of es Christ. imposible agradar a Dios si no tienes fe. That's impossible to please God if you don't have Repito, no es faith. una fe Again, salvadora, I'm not repeating, it's not a saving faith, sino esa fe but it's the de faith creerle a Dios por encima de toda situación, to believe God above all situations, por encima de toda presión, above all oppression, por encima de todo ofrecimiento del mundo. above all offering from Seguimos the decididos world. a agradar a Dios. We decide to please No God. rechacen, It doesn't matter if they nos reject abandonen, us, they abandon us, nos they critiquen, criticize us, hagan de mí lo que quieran. they do whatever they want Nos with my name, mantenemos firmes, but we maintain ourselves creyéndole, firm, believing, honrando y honoring Him, exaltando al Dios Santo. and exalting Y the Holy God. eso nos And lleva a una vida de santidad. that takes us to ¿Por a qué? life of holiness. No es la santidad esa que se hablaba antes de que tú eres perfecto. I'm not talking about that holiness from back in the day that you're perfect. Pantalla, pantalón y todas las peras. That- En Puerto Rico era pantalla, pantalón. Si tú te ponías todo eso, ya tú no eras santo. Oh, that if you had earrings or pants back in the day, you weren't saved. Yo te estoy hablando de esa santidad. I'm talking about that De tú holiness. estar completamente That you're completely, agarradito del Espíritu that Santo. you're completely held on to the Holy Spirit, Basado tus based decisiones in your en decisions, la verdad de Cristo. in the truth of Christ. Entonces, Then, eso te separa. that separates you. Te separa That separates para you. Cristo. For El Jesus. vivir Is to live separado separate, para Cristo. set apart Por for Jesus, for Him, por Él for y Him, para Él. and for Por Him. Él y To para Him and Él. for Him. Buscando su voluntad. seeking Que after His buena, will, which is agradable good, y acceptable, perfecta. and perfect. Iglesia.